Hello, bayarok, haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Ang tabuk bo jaga thangwi tong, nirok thumbnail o no nugwi sai mankha na, ang bo jaga thana nai tong. Agartala, capital of Tripura. Tripura ni capital Agartala o ang tabuk berai tongo. Tini jora kisa mankha ba berai gana hinwi ongkhoro. Omo wngkha Korlen Chomoni hinjago. Omono aswk khe ma guri o, aswk khe ma guri o. Ang phaimani yang twi se phaio, aboni takhe yang twi ma guri. O kisa ni bagwi se aswk khe guri ma phaio. Saichung berainani town o phaikhe kebo kebno loge maya. Wansugwi nangkha sayung saichung no berainai hinwi. Kebno bo loge maya, ba tamo khaina. Red light, red light rijak, ma bathaganai tabuk kisa. O, berainai hinwi ongkhor phaikha. Jepha wngthang hinwi. Wngkha, boro sokpaikha naidi. Naidi, boro sokpaikha. Ang tak bising habwi tongo. Rajbari. Saichung khe phano dol kwrwi. Age ang haphuru, age phuru 10 taka se ma rwo, tabuk hwnkhe thik 40 taka ma rwo, age hwnkhe 10 taka bani yokmani, tabuk tamswk dam wngwi thangkha sai se maliya, 40 taka ma rwo saichung khoroksani. Naitoni chaya kwrwi ani simi, ani YouTube channel o puilani simi paithak jora. Actually o road haino se gana hai do, o gate ni siming, amo ar nokno nahakha hwnkhe gana sano phiya himwi naidi belai chalo. Himsoka, himsoka, tusi sokpai langliya, nuhuri khe tusi tongkha. Himchini himwi se sogwi liya. Lengwi tongsu, aswk khe chalo bo. Hai nai se gana sa hai. Naidi nok tormani kotorma. Wngkho. O camera rogo sini rok bwsa khe nuk phano. Baithang phainai phaidi aswk khe kotor khe nugo. Torman, torman nok. O, ayang kona o hwnkhe, abo ayang Rajbari ni phatar wngkha abo town hall hinjago o. Twi rok se sarok jakya ta naithok khe off khlai tongo oro twi phai phiya. Yang rok swnamwi tongbai kho baksa. Swnamwi tongbai kho. Yang chini bubagra tongmani nok hwnkhe ko yang bwkhak. Yang digin tong bo. Yang baising tong. Ko yang side o tongo bo. Boni gate hwnkhe iko ayang twi ma habo. Ayang phatar tei kaisa gate tongo, a gate tei habo. Chini bubagra koron tongo. Naharwi naikhe na nure nukno. Tormani. Tak bising hapnai hinkhe to camera rok ma khai glak bisingo, norokno phunugwi man glak. Camera off khai se ma hapsini. Onek din wngkha hapjakya dwkha, naigwna bising rogo tam rok tong. Norokno to phunugwi man glak, video bising ma khaiya. Tabuk hi yang bising hapkha, o jaga ni simi no ticket phunugwi ma hapsinai. O jaga ni simi no start museum hapnani. Phiya oro thangkha hinkhe camera rok off tei ma. Somoi kwrwini bagwi phatsa phatsa khe naiwi phirogwi se tongkha ang nogo. Nogo bolte ongkhorkha ta. Photo bunani rok kebo no dol maya, saichung bole keno phano logi maya. Ai nai simi phaikha. Museum actually bisingo kunu naijaknai kwrwi. Just tamo hinsinai o mukti juddo rok Bangladesh ni borok jephuru juddo wngwi happai Tripura o. A kokthai rok swijak khe raja rok kaham kunu swijak se kwrwi aswk. Aswkno. Kunu swijak kwrwi. Ei naidi ani ukulungo. Rajbari. Saichung bole kono aram se nangya interest. Hai siring siring khe naikha paikha. Actually borok jomi mani khe sarik jora se jomi o. Ang tabuk ekta siko, ekta se baji tongo. Jora ba aswk borok rok kwrwi. Time kwrwi bwrwi sariko phaina bo. Hinkhe ba tang phaikha tang. Ongkhorwi phaikha, exit wngkha. Ang ani scooty berajak. Tini video aswk jora twino wngsinai. Jotono hambai.